อ่านพร้อมกันนะ อ่านพร้อมกัน Amhassa mamamsa vippasissase, mayaṃ yo vipaṭṭhame, na dussānato, na tassa sevā āsimhi, aṃ napuṃsake avaṇṇāyake uddiṭṭhassasmiṃ nāsu nāmahitaṃ vā imasīdhamassisu napuṃsake amussādhuṃ iti pumanapuṃsakasaṅgayaṃ yo so dvinnaṃ dve ca ti catunnaṃ tisso catasso tayo cattāro tīṇi cattāri pañcāyīnamakāro rājasārañño rājino se raññaṃ naṃ mahi vā nāmahiraññā vā smiṃ mahiraññe rājini tumhākaṃ tayi mayi tvamahaṃsimhi ca tvamama se dvehaṃ mayhañca taṃ mamaṃ mahi tvaṃ mamañca na vā nāmahi tayā mayā tumhassa tuvaṃ tvamaṃ mahi addhato dutiyā catutthī chaṭṭhīsu vo no temekavacanesu ca na aṃ mahi vā tatiye ca bahuvacanesu vo no umattassāsimhi amārapanekavacane samāse ca vipāsā yo svāno aññesmiṃ mahi vā ivipattimhi ca susmimā vā unāmahi ca akammantassa ca iti nāmakappe dutiyo khandho.